Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba rakan? Meurumpok lom deungon lôn tuan Imran Pasé. Sahabat Imran Pasé, nibak beungoh uroe nyoe, lôn tuan keuneuk balah saboh video keu Abu Syik ureuëng gasien dan keu peundukong-peundukong jih, keu para peundukong jih nyang galak that jak cok muka lôn, jak cok foto lôn, jak boh bak channel YouTube awaknyan. Jak cok nan lôn, jak peugét keu channel YouTube awaknyan, jak meunyamar Imran Pasé seolah-olah. Sang foto lôn tuan, sang nama lôn tuan. Peugah di peue nyang galak, nyan ban channel YouTube palsu, akun palsu. Hati-hati rakan, bék neupeucaya barangkaho. Meunyoe channel resmi lôn tuan nyang keunyoe saboh sagai, hana laén, nan jih Imran Pasé, dan sering lôn peugét video live ataupun secara langsung bak channel Imran Pasé. Nyang laén daripada nyan, berarti nyan ureuëng meunyamar. Ureuëng meunyamar pokok jih cuma jijak mita subscriber, ataupun memang jinak fitnah lôn dengan hal-hal yang hana geutanyoe inginkan, yaitu dipeugét video-video yang hana pantas eunteuk, ipeumalée lôn. Hati-hati ureuëng droeneuh, bék neupeucaya barangkaho. Video nyoe lôn tujukan keu sidroe manusia ureuëng Aceh, bansa Aceh, asal Gampông Sukajaya, Kecamatan Muara Tiga Laweueng, aneuëk almarhum Teungku Jali, jinoe berdomisili di luwa nanggroe, di benua Amerika ataupun di Kanada. Nan jih nyoe bak channel YouTube dan bak Facebook, Abu Syik Ureuëng Gasien. Jadi, dari thon 2017 lôn ikuti ka dihina ulama, dihina pemimpin-pemimpin Aceh sampai uroe nyoe ka 3 thon. Lôn baru lôn balah video jih sekitar limong boh atau nam boh. Uyueb nyan lah. Bak thon 2019, 23 Desember lôn balah video jih. Awai-awai hana galak teuh. Kon galak teuh that tapeutimang ureuëng pungo nyan. Teuma pakon tabalah ateueh saran rakan-rakan dan saran teungku-teungku, si ka balah saboh kiban. Nyan ban. Boh cit neukalon dari awai sampai uroe nyoe. Jih jihina ulama, jihina pemimpin Aceh, pukon hana tindakan sapeue pih, nyang peue-peue nyang jipeugah nyan. Hana peungaroh dan hana manfaat sapeue pih. Meunyoe jih na peungaroh, jih na keukuatan, nah, di na lôn balah video keu jih, kan ka teuntée ka troh aneuëk buah nibak lôn. Di na lôn balah video keu jih, ka teuntée ka troh ureuëng-ureuëng jih bak lôn. Nyan hana sapeue pih. Nyan ban, berarti Abu Syik ureuëng gasien nyan hana leubeh dari bak YouTube hina teuk soe-soe nyang galak. Nah, jadi referensi dan sumber hana jeulaih sapeue pih. Jadi bék neuikot jih. Awai jih, awai peugah droe ISIS. Dudoe ISIS han itueng ureuëng-ureuëng lagée jih. Teunyata mita paké sabe-sabe droe. Ipeucat bak ISIS. Lheueh ipeucat bak ISIS, jih barô pungo lagée nyan, seudeh raté. Ramé di Aceh, di Kanada ureuëng-ureuëng Islam, ureuëng tanyoe Aceh terutama. Tapi jih hana meusaboh ngon ureuëng Islam dan ureuëng Aceh di Kanada. Karena jih berpaham ISIS. Jih tundok keu Abu Bakar Ba'asyir ipeugah bak dalam saboh video jih ureuëng nyang jihina ulama. Tapi watée takalon, hana mental-mental ISIS bak jih. ISIS pane na jak poh ureuëng Islam, pane na jak hina-hina ureuëng Islam. Ha, ISIS kafé jak poh. Ha, berarti model-model lagée jih nyan hana teuoh peugah lé. Jadi, beuhati-hati rakan neusikapi bila na ipeugét video lom. Jeuet neukirém bak lôn, nyoe lagée neukirém baroesa, lôn deungoe, lôn deungoe, meunyoe cocok lôn balah, lôn balah, meunyoe hana cocok, lôn abaikan mantong. Ha, jadi Abu Syik nyoe mantan ISIS. Mantan ipeucat dari ISIS, pungo, lheueh pungo, peugét video, duek lam kama. Laén hana jok sapeue jih. Ha, barakan-rakan. Terima geunaséh nyang ka neunonton channel YouTube Imran Pasé nibak beungoh uroe nyoe, lôn tuan sinoe di Nisam, di Aceh, kondisi kureueng fit, hana lôn teubiet saho. Insya Allah, Senin ataupun Selasa ukeue lôn na di Banda Aceh, rakan-rakan. Jadi, kaseb keunoe mantong lôn balah video bangai Abu Syik. Seubeutôi jih hanjeuet meubalah pih. Cuma ateueh permintaan rakan-rakan, balah saboh, ka kheueh lôn balah. Ha, jadi, Béklah teupeungaroh hal-hal nyang hana jroh, hal-hal nyang memalukan keluarga, hal-hal nyang meugeser daripada geunaréh syariat Islam, akidah Ahlussunnah wal Jamaah, bék meupeungaroh dan bék neulayan Abusyik ureuëng gasien nyan. Sigoe teuk lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, akun Facebook Imran Pasé, teutap nyoe sagai nyang aktif, hana laén. Tapi mungkin na padit-padit boh nyang jituléh nan bak akun Facebook Imran, bak akun Facebook dan akun YouTube Imran Pasé iboh foto lôn tuan. Tapi beda, cara berbicara na beda, hana ipeudeuh muka ai, meunan cit tampilan-tampilan jih teutap berbeda. Nyoe nyang asli nyoe sagai saboh, Imran Pasé. Meunan cit bak YouTube beuhati-hati, bék neusikapi beurangkaho bila na video nyang hana ipeudeuh muka, ipeugah droe Imran Pasé. Neublokir laju ataupun neulaporkan bak pihak YouTube. Terima geunaséh keu ureuëng droeneuh mandum. Kaseb keuhanoe bak ulôn tuan. Lôn jinasihat dalam kondisi sehat walafiat. Insya Allah akan tameurumpok di laén watée nibak channel YouTube Imran Pasé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.